Lungdamna thu umin tui a kiphumte in gupna ngah ding uh hi. Thu uma tui a kiphum nuam lote in mawhsak thukhenna thuak ding hi. A hun zui-in Pasian ngimna sa om hi. A hun zui-in ah tuate i zuih ding. Gupkhiatna tawh kisai-in ah Pasian i ngimna sa a om mah hiam? Geelna sa a om mah hiam? Ahih kei leh a hun zui-in ah Pasian geel tawm zel mah i hiam cih tawh kisai-in ah dotna ahih manin ah, tua tawh kisai-in ah i gen theih danin ah a gensuk hi lehang. A masa-in ah i thubulphuh dingin ah Timote nihna a lian 1 a neu 9-na, eite sepzawhna hang hi loin ama ngimna sa bang le a dikna hangin Pasian in eite hong honkhia in ama mi dingin a hong sam hi. Tua ciang sim ni. In ah tua tengah i zaksa om mah bangin ah bang na om hiam cih leh ama ngimna sa cih leh version dangah ama geelna sa cih danin ah na om hi. In ah bangbang ahi zongin ah kilamdang lo ci ni, ngimna sa, geelna sa om hi cih pen kilang mahmah hi ve maw. In ah tua mah bangin ah Pasian ngimna sa, Pasian geelna sa cih tawh kisai-in Pasian in ah ngimna sa a na nei mah hiam? Na khat peuhpeuh a sep ciangin ah geelna sa a nei mah hiam? Tua pen ama i kammal tungtawnin ah tu-in ah en ding hi ve maw. Pasian in ah ngimna sa, geelna sa a nei dimdiam mah ahi hiam cih pen tu-in ah khatna i gen ding ahi hi. Tua hi leh khatna ah, Lungdamna Mate a lian 12 a neu 38na i et tak ciangin ah tua sungah bang kimu hiam cih leh Jesu tungah thu a na dong na om hi. Tua thu a dongte pen kuate hiam cih leh Farisaite le thukham hilh siate ahi ve. Mi mawkmawk hi peuhmah lo maw. Mi mawkmawk hi het lo-in ah tuate in ah Jesu thu dong hi. Tuate in ah a dot le a deih uh pen bang hiam cih leh Jesu kiangah, tua hi leh Jesu aw, nang pen Pasian, ahih kei leh Pasian Tapa cih kong up theihna ding uh in ah, na thugente kong up theihna ding uh in ah na lamdang khat hong bawl in, ci mawk ahi ve. Na lamdang khat hong bawl in ci-in ah a nget tak uh ciangin ah Jesu in zong pen, tua dan ahih leh heuh leh hong bawl pah ning ei ci het lo ahi ve. Amah in ah bang ci dawn mawk hiam cih leh, Lungdamna Mate lian 12 a neu 39na bang en sukin sim dih hi lehang. Ahi zongin Jesu in, tu hun a mite bangzah in gilo-in Pasian thu thei lo ahi uh hiam? Na lamdang ka bawl ding na hong ngen tazen uh hi. Jonah thu tawh kisai na lamdang lo ngal a dang hong kilak lo ding hi, na ci ngiat ahi ve. Tua hi leh Jonah thu lo buang ci ahih takteh Jonah pen Jesu i nasep zia ding etsakna cihna ahi ve. Jonah pen i a tomin gen lehang ngapi gil sung va tungin ah, ngapi gil sungah sun thum le zan thum va omin, sun thum le zan thum a va om khit takteh amah pen si lo hi ci ni maw. Si lo in ah Nineveh lamah va pai in ah lungdamna thu va gen in ah mawh kisikna ding thu va gen hi. Tua ciangah Jonah in ah tua tuipi tungah paihna ngah in ah, mite in ah na na pai in ah ngapi in na na tawm lian ci ni. Tua panin ah sun thum le zan thum ngapi gil sungah om khit takteh si het lo in ah Pasian kepna hangin ah hong suakta in ah, tua panin ah a ut lohna munah lungdamna thu, tua mawh kisik nading thute va tangko hi. Tua a tangkona pen Nineveh-te a dia pen thuman phatak hi a, a neu a lian, numei pasal ci om lo in ah piangthak in ah a mawhna uh kisik hi cih pen i thei hi. Tua mah bangin ah Pasian gawtna ding panin ah kipelh hi. Jesu in zong tua dan mah na na zang ahi ve. Tua gentehna na zang lian ahih ciang kei zong tua dan mah in ah sun thum le zan thum ka si ding a, kuama muh lohna ka om ding a, tua khit tak ciangin ah kong tho ding a, tua tak ciangin ah ka kammalte pen hong nungta ding a, ka kammalte in ah vanglian ding a, note adingin nuntakna hong hi ding hi, cih etsakna na na pia pah hi. Tua ahih manin ah hih tengah i muh in ah bang hiam cih leh Jonah bangin ci ngiat ahih manin ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah geelna sa, ngimna sa nei dimdiam in ah khat khit khat in ah a banban in ah hong bantun ngiatngiat hi. Ci leng pen i khialh nading om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in geelna sa nei lua mahmah hi cih tuni-in ah khatna gen nuam hang. Nihna, Pasian geelna sate pen ei leitung mihingte a dingin ah zuih ding hi ziau hi. A thu man ding hi ziau hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah Noah kiangah teembaw lam in, teembaw bawl in na ci hi. Tua teembaw bawl in a cih pen Noah in ah a ut penpen teembaw ahih manin a ut penpen bawl a suahtakna ngah hi kici lo a, Pasian thupiak zuihna hangin ah amah le a innkuanpihte in ah suahtakna ngah hi cih pen i thei hi. Tua ahih leh tu lai a dingin ah i biakpiaknate zong ut dandan a biakpiakna, ei nopsak dandan a biakpiakna pen suahtakna ding na hi lo hi. Pasian thupiak zuihna bekin a suahtakna hi ding hi cih pen hong kitelsak mahmah hi. Tua leh khat gen lai ni. Abraham in ah vunat pen nuamsa mahmah ahih manin ah, a tem lai hiam mawh lo lel ahih manin ah, Topa, ken vunat nuamsa ka hi teh ci a, a nget hi peuhmah lo a, Pasian in ah pasal khempeuh vun na at ding hi. Note in ah na leisate uh, tuate nangawn zong na a vun uh na at ding uh hi, ci ngiat ahi ve. Abraham in hih pen nuam a sak pen man ah a nget hi lo. Pasian thupiak hi a, nuam het lo ding hi. Picing khin khat pen va kidok geigai ding ve, piang lo ahi ve maw. Pen pan aw cih kul dingin, pawlkhat sau petpat dingin ah, pawlkhat hi bekbuk ding ahi ve. Melsia mahmah om ding ahi ve maw. Tua pen va dok petpat in ah, pen pan in ah tua tansak hi mawk ahi ve. Vunat cih pen a thei nai lo om liang ding ah, tuat kei hangin ah tel gen dan hi maw. Tua ciang ci ni. Tua ahih ciangah nuam pen lo dingah, ahi zong a nuam kei ta zongin ah, tua pen Pasian thupiak ahih man a zuihna hangin ah, amah in ah Pasian lawm zong hi a, Pasian thupha a ngah mahmah khat hi a, amah thupha a kipiak leh a piate nangawn in thupha a pia ding hi zen ahi ve, Pasian in thupha piak dan maw. Tua ahih leh tua bek zong hi lo. Ken vunat nuamsa kei lua mahmah ing in ah, Topa aw, teembaw bawlsak zaw in ci tuan lo ahi ve. A hun zui a Pasian thupiak pen mang lel hi. Tua in ah ama dingin ah, a thupha ngahna hi zaw hi. A nuntakna hi. A suahtakna hi. Tua ahih leh khat gen lai pak ni. Moses in e leh, Topa ken zong vun at nuam ing, Topa ken teembaw bawl nuam ing, ci se lo ahi ve. Amah pen a mite makaih ahih manin, tua makaihna sungah thukham, thukhun cihte pawl tampi tak nei hi. A zaw deuh in ah thukham 10 Pasian pia in ah, tuate tawh a mite makaih hi. Topa aw, kei pen bangbang hi leh, ka deihdan hong semsak in, ci tuan lo hi. Tua ciangin ah thukham le a mite makaih ding zong aman nuam a sak pen man a tua danin ah a makaih hi lo hi. Ama ut le ut loh kidong lo a, Pasian thupiak a zuihna, a manna, a sepna tungtawnin ah amah a dingin ah a nasepna pen hong mian hi, lawhcing hi, cih pen i tel ding tuni-in ah a thakin ah gen nuam ing. Tua ahih manin tuni-in hih video tawh i gen in ah bang thu hiam cih leh, a hun zui, a hun zui in ah Pasian in ah geelna nei lua mahmah hi. A hun zui in Pasian in geelna nei sitset ahih manin ah, tua leh ei Noah te hun lai-ah om i hiam? Abraham hun lai-ah om i hiam? Moses hun lai-ah om i hiam? Tu-in ah bang hun-ah om i hiam? Tua pen i theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh i theih khit takteh, denin ah i Lai Siangtho simna bang ci, Pasian in geelna sa, ahih kei leh ngimna sa nei mate. Tua a ngimna sa, a geelna sa bangin ah i zuihna pen ei a dingin ah i manphatna hi a, i thupitna zong hi a, i nuntakna zong hi pah hi. A tawpna ka gen nop in ah, tua leh Jesu in ah thupiak nei denden ahih leh, geelna sa nei kawikawi ahih leh, ngimna sa nei dimdiam ahih leh, tua a ngimna sa, a geelna sa in ah bang hi ding hiam, tu laitak a dingin ah bang hi ding hiam? cih ahi hi. Tua tawh kisai inah Lai Siangtho mah lem kik ni inah, hih tengah Marka lian 16, lungdamna Marka lian 16 a neu 15na le 16na kician takin ah nong na vaikhak ahi ve. Na ngai mah dih ve ua, simsuk pak le hang maw. 15na, tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. 16na, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah dinga, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi, na ci ahi ve. Tua hi tak ciangah hong sawl in tu hun a dingah a gelkholhsa in ah bang hiam cih leh, leitung khempeuh ah pai kawikawi dingin lungdamna thu gen ding. Lungdamna thu cih pen, lungdamna thu i cih pen a tomin la le hang, Jesu nang le kei tangin si a, Jesu pen si in kivui a, tua ciangin amah ni thum ni a thokik a, tua ciang ni 40 sung nungzuite tawh ahi zongin ah omkhawm in ah, tua ni 40 a cin khit takteh vanah kahto a, tua vanah a kahto zawh ni 10 khit takteh Pentecost pawi i cih tua hong tung in ah Jerusalem khua ngiat hong tung hi. Tua Jerusalem khua ngiat ah hong tung in ah tua ah a kammal a thu vaikhakte khempeuh tua tengah Kha Siangtho in ah nungzuipite theisak ta ahih manin, tua panin ah lungdamna thu leitung bup ah kizel dingin ah kipawlkhopna pawlpi zong hong ding pah hi. Tua Jerusalem khua ah Kha Siangtho hong kibuat tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 37na sim le hang, amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. 38na ah, tua ciangin Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi." A 41na bang na ci hiam cih leh, mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap uh hi, na ci zen ahi ve. Tua hi tak cianga tuni in ah i gen nop in ah, Pasian gelnasa a om dimdiamte lakah tu laitak i hun pen ahih leh bang hun hiam cih leh, Kha Siangtho hun a ci om hi. Pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, computer hun a ci zong om hi. Bangbang ahi zongin, tu hun i hun zat in ah Kha Siangtho hun Pasian thu panin ah i ngaihsut takteh Kha Siangtho hun hi a, tua hun sunga gupna i ngah theihna dingin ah i mawhnate kisik ding, Jesu pen Gumpa le Topa sang ding. Tua ciangin ah tua i theih loh mawhna, ahih kei leh tua i gamtat khialhnate khempeuh kisik dingin, tua i kisikna pen ama min tawh ci ahih manin, Jesu min tawh mawhmaina la ding, Jesu min tawh tui sungah kiphum suk ngiat ding. Tua hileh i mawhna khempeuh mai in ah Pasian piak khong Kha Siangtho zong ngah dingin ah hong kamciam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gawngsinpi ah bang hiam cih leh, thu i up khit takteh tui kiphum ding hi pah hi. Tuate in ah bang cici hiam cih leh, lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in gupna ngah, hotkhiatna ngah hi, na ci mawk ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangah hih pen koi tengah kigelh hiam cih leh, Lungdamna Marka a lian 16 a neu 16na teltakin ah na na kigelh sitset hi. Tua ahih manin ah tuni in ka gen nop in ah, Jesu pen thukham hilhsiate Farisaite in thu a dot takteh, na lamdang khat peuhpeuh bawl in ci-in ah a na genpih tak uh teh, Jesu in ah, Jonah tah thu lo buang bang kisam lai na hi vuam, tua lo buang lim lamdang kibawl lo ding hi. Tua thu panin ah thei lel un, ci lel ahi ve. Tua hi ciangah Jonah pen zan thum le sun thum sung bang maw, tua dan ngapi gil sungah a om khit takteh hong pusuak in ah, a tangko thu in ah manpha in ah, a zate dingin ah nuntakna ahih mah bangin ah, Jesu zong sun thum le zan thum sung lei sungah kisial a, tua khit panin ah hong pusuah takteh a thugen in ah bang hiam i cih leh, Note khempeuh pai kawikawi inla lungdamna thu gen un. Lungdamna thu umin tui a kiphumte in gupna ngah ding uh hi. Gupna a ngah ding uh hi. Thu uma tui a kiphum nuam lote in mawhsak thukhenna tuak ding hi. I ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in a hun zui-in Pasian geelnasa om hi. A hun zui-in Pasian ngimnasa om hi. A hun zui-in ah tuate i zuih ding ahih manin ah a hun zui-in ah Pasian geelnasa om takpi hi cih tawh i thu a khup hi ni.